Ayo, orang mau tidur. Nah, Nah, itu ada orang itu. tiduran. Berarti ku mepet Gas. Anda. Ku mepet Anda sama Andai. Yang DPS sih Gaugan, Gaugan, Ge, Ge, Gagan, Kau gaet. dan Nama Pokemon itu Gaugeon setelah aku cari kemarin. sumpah Iya, nama Pokemon. gen berapa cuk? Ku udah tidak mengikuti. Tapi generasi paling baru kayaknya. Oh, Aku beli baru dulu dah. mampus omelin deh, omelin. Jam 9 aja mulainya 3 kali doang. Berarti Baca cewek sepatnya gitu. CCW. Aku bacanya GCW loh, entah kenapa. Sama cuk. cewek yang di Sama. mana? Iya, Iya makanya. paham. Yang kita setiap kapan Langganan ketemu. terus. Heeh. Langganan apa? Langganan ketemu. Hah? Apa? Langganan apa? Ketemu. Langganan ketemu tiap ke VM. Oh iya? Mm-mm. Sebentar, aku kurang buff apa ya? Gak semua beli INT Agi. INT ngaruh saya sebenarnya, aku beli juga dah. Iya buat damage reduction. Enggak, bukan damage reduction. Di tempatku Falconan juga lumayan berasa loh, jangan Iya salah. sih, Anda 20 butuh sih. 38 guys. Mampus. Bukan saya ya yang bikin nama. Yuk, kalau vending match yuk. 20 Aku sambil ngebuff. 39 guys. Waduh. Iya, gas. Emang sih David nggak pernah voice? Lah, jarang dia Discord. Oh iya Discord aja nggak Emin mendengarkan saja, it's okay. Lupin X Bangs. Aduh. Itu yang paling wizardnya Kim Nana kan, kayaknya. Makanya aku Iya. hafal avatarnya aku. Iya. Gimana? Wih 203 M. WS nya Udah di belakang aja. 1128 sama saya. Udah ini pasrah ini. Udahlah. Anda belum cuci tangan sepertinya. Apa itu cok? Apa itu cok? Apa itu Itu cok? warlocknya sakit cuy. Sakit, Kim Waduh, Nana. Langsung Sekali habis. hujan mati langsung. Match pertama Oke. udah ketemu ginian, serem banget ya partinya. Dua Iya. AB lagi. Udah cukup deh. Cukup. DPS udah cukup itu dia. Oke. Tolong. Waduh, kenapa yang diinter aku duluan? Apa itu cok? Gue rasa Ya ampun, sekali gue hilang. berasa tuyul yang biasanya ikut tabrak mati itu loh. Sekali skill hilang. Sumpah aku biasa ngerasa. Itu mekaniknya Tuhan ya, btw ya? Kayaknya Tuhan ya? Iya Tuhan. Kan di ASPD. Aduh. Sakit. Yang vending match, David bau. Sadar nggak tuh hostnya? Kampus amalin. Bismillah ya Allah, aku pengen nah gini Nah dong. ini. Lah ini Exalt pasti. Makanan Bedsheetnya, mekaniknya, nicknya Hikaru, prisnya Hikari. Aku nggak perlu ngecek, udah tahu avatar ini. Ada loop cok. Iya, ada loop. Loop. Oh, luput pindah ke shop. Ya dulu kena korban, kena kick combat, terus yang slotnya yang dipakai orangnya langsung cabut. Tapi ada gue lupa.
Aku freeze. Tolong gimana teman-teman itu. Ini juga. Loh, dia bisa mati loh, gila. Coba. Itu Hayate. Peter. Kena Hayate. poison nggak dia? Iya. Iya, kena poison. Lah, udah enggak itu lagi. Ih, Garut kurang. Garut kurang. Apa aja ya? Ya ampun, dimakan tank. Peter. Ih. Keras ya. Si Cimeng kalau di sini juga selalu MVP ya sekarang ya? Enggak. Udah nggak mungkin nggak ya? Enggak, kalau ngumpul musuhnya kadang kalau banyak tank disita. Masa sih nggak selalu MVP? Kalau menang loh. Enggak. Tadi kalau musuhnya ngumpul enggak. Oh alah, aku kira udah Damage-nya anggap aja dia 7.300.000, 7,5 juta lah, aku 7 juta gitu. gede lah 7 juta. Tuh bonus lagi nih. Enggak, maksudnya kira-kira perbandingannya sama Ini saya, Exalt. kalau apalagi kalau Iya. ngumpul. Kumis tipis. Morning Star, sini kamu. Morning Star. Ya NT-nya 700 tuh kayak Mandai. Padahal pakai Atul, pakai ACC. Satu. Oh. Biasa. Iya, makanya itu. Mana guys? Ya sekali ini deh. Jadi apa dia itu? Nggak bisa HW-nya. Nggak bisa nge-skill lama. Oh. Aku nggak tahunya asal lihat gua. Mati sendiri ya. Nah, bisa. Tolong. Oh bisa di stun loh dia, dikit doang tapi. Ada bunyi sebelumnya. Udah ya, jatah parcel gua udah gua ambil. HW-nya sakit ya, cepet banget habisnya. Sakit nggak sih? 28 Enggak enggak juga. juga. Enggak, ini mah biasa nih. Kecil 1000 yang dia pakai 2 stories. Kenaiknya racun ya? Iya. Oh, pantesan racun ketemu racun. Oke lah, menang 2 kali. Not bad.
Aduh, ngebug interface lu. Minggu depan berarti cross server ya KVM-nya ya? Atau enggak? Aku cuman Enggak. penasaran sama kostumnya sih, kayak gimana. Nah sebelumnya yang mana? Kosong server. Oh yang Sebelumnya hitam yang itu ya? Steam itu Yang menyesal aja. ya yang kayak orang mining. Waduh. Vision X. Waduh. INT 13.000 1.300 1 INT. Ini sakit, ini lumayan sih sakit sih. Wizardnya Ini dia dua. kayaknya. Awe. Dua. Ini aku jagain apa? YT. Terus 90. LK-nya ASPD 39.000 Pakai apa dia? 1 STR 1 STR. Oh TYT. Kenapa itu ya itu? Nggak tahu. Loh, kok YT? Si Evit kalau ketemu bisa dua udah lempe dia. Udah. Oh, Oh ya udah aku jagain bisa. ya aku bisa satunya. Spam ya. Oke. Kok lagi negara gue? Waduh, akan tadi bersalut. Aduh, saya Baru naik gerobak. ih, sakit. Tolong dong YT. Lari dulu. Sini, Lari sini. dulu. Mati, Lari mati. dulu. YT. Udah mati. Udah mati. Udah. Dia pakai golem loh, kurang ajar. Aduh, kok jadi salah. Spam ya. Siapa yang naik gerobak pakai gini? Wah, Mana nih? Aduh. Aku lock away lagi. Aduh, sakit. Kok YT-nya lem tolong. kalau YT-nya pasang. tolong. Iya, kok selain kalau anjok. Kok di Tolong. Aku dikejar LK. Tolong. Bebek. RK-nya juga sakit loh. Itu kok diemin nggak bisa loh. Iya. LK-nya sakit LK-nya. Bangun. Ya. Ya, diserbu. Gua tekan lagi deh. Titip HW-nya aja. Iya, dan aku HW. Mau anu kan? Langsung. HW. Spam ya. Spam. Gua aku di simpen kali. Udah bertabrakin biar nggak bisa kan. Udah. Kita bertabrakin biar nggak bisa resuan. Oke. 10 juta. Ku pet goblok lunatik ngapain ku pakai pas PVP. Juga lupa belum ngeset potion tau, lupa. Sorry. Kok tidak mungkin lupa. RK-nya Kalau sakit, saya nggak usah pasti didiemin. cuma dukung. Jok skill kira gue ngebug no CD lah. Mabok. Mabok. Spam Ya di cuy. spam ke off base. Waduh. Oh, di belakang semua HW-nya ya. Oh, ini dia HW-nya maju-maju. Nanti offside. Spam. Nggak bisa nge-skill. Yuk, stop. Aduh. Belum bisa. Yuk, nice. Spam. Kalau ranger nggak bisa, apa yang di spam? Ku anu ya, ku agak biar nggak resu. Ini BTW prisnya kalau nggak salah leadernya duitnya ya. Makanya Prisnya kan kisah kan, pernah ketemu kan. Leadernya Omnimus ini. Wangi dia hostnya. Wangi ya terus. Terus.
Si Jin belum pernah main dah semenjak AB. Apa? Si Jin belum pernah main semenjak AB. Si Zing? Yujin. Lah, main terus dong. Lah kan tiap KVM ku record Oh, gameplaynya, terus ku upload di YouTube. Yang ini juga ku Jadi record aku nih. nggak apa? Sumpah. Lah. Udah berapa video tuh? 4 video kayaknya ada tuh. Mm-mm. Ini ku record juga betul yang ini. Nah, Mortal. Immortals. 21.000 no SR. Standar sih. Apa tuh? Ngomongin siapa? Lumayan. Lah, ini mah nggak berasa anjir kayak gini. Pokoknya R Kaspir tuh kurang banget sih di KPM. Kecuali nicknya Lupin X. Sama si siapa kemarin biasanya kita ketemu terus. Anu, Lekedan. Ada AW, tolong AW. Mana awalnya? Nggak tahu. Waduh. Udah please tolong. Ya, belum. Pam ya. Oke. Bikin siapa sih? Ya, kata nggak sih yang putusnya? Yang Iya. RK-nya RK. Udah R Kaspir. mati. Kaspir Yang kan. yang tadi dihajar Desit. Oke. Immortals. Sepertinya ada yang pernah kutemu. Wow, saya ranking 1. Mantap ya. Peter. Di Dari kanan sih. Waduh, slime. Ini skill Firas Pam banget ya. ya asli. Spam. Oke, aku di wih dia ngapain? Oh, nggak tahu aku nggak bisa ngapain. Kok aku bocor? Dia pakai set pakai set Gini dong. PVP. Set poison 50 si RK-nya. Wow, saya tercuri MVP-nya. Iya beneran ya, kalau ngumpul Iya, kalau ngumpul teman aku tadi cuman ditempelin RK di Fear doang, muter-muter. Oke. Yes. Pengalaman baru sih ini. Kayaknya dulu juga pernah ngomong ya, belum pernah KVM sama partimu. iya. Iya kan? Waktu Mm. beberapa waktu yang lalu kan. Sepertinya ini kok levelnya kok tinggi. Waduh. Ya ini mah pasti sulit. Healnya gede. Healnya gede. 67. Itu Waduh. Keras WS-nya semua. Waduh, sakit WS-nya semua sih ini. 60. wah, Masalahnya warlocknya yang Tuhan pakai anu loh, WS-nya pakai 70. ACC PVP loh, yang emas. Deadloop. nyebar nanti. Lihat cok, aku di setir aja langsung gitu. Kalau aku dibuka orang banyak. Nah bisa sih, ini benar ya. Enggak, ini kalah. Masalahnya yang tadi itu warlocknya biasa yang kita ketemu yang sebelum yang ini. Yang ini dua-duanya jadi warlocknya. Nah ini harusnya dia bisa. Nggak bisa nge-skill sama sekali. Alhamdulillah. Damage-nya berapa? Untung damage-nya kecil. Bos. Nggak bisa, nggak ada kenaik.
Matchmaking COC lebih masuk akal. Emang COC ada matchmakingnya? Nggak tahu. Nah, sudah lah. COC kan matchmaking anu tak cari looting itu kan. Tidak mau. Udah tadi udah gas. Aduh. Padahal lagi saya tadi udah terbukti bau. Si Cimen ke Jakarta masih. Iya. Kenapa tuh? Acara apa? Maknya kalau nggak salah. Apa? Mamanya. Jangan saya apa ya? Andai. Nah gini dong. Curang ya, Anda mati Zeniputnya masih hidup ya? Yoi. Akhirnya poise. Gila, Garuda ranking 3 tuh. Nggak bisa lengah sedikit pun. Masalahnya ya ranking 1 tidak terbendung damage-nya. Itu apa Carven ya? Parkin. Kenapa tuh? Aduh, Komi gimana? Playground. hafal banget Anda Giro. Playground. 67.000. Enggak. Ini Calvin, oh beda Calvin. Beda. Ini bisa kali sih ya. menurutku bisa sih. Dia pakai Bisa set ini. Harusnya PvE. Nah, ini mah bisa ini mah. Iya. Bisa kan? Bisa. Tapi snipernya jagain Kuno. guys. Iya, BS-nya tidak seperti saya ya. Aku jagain warriornya deh. Iya. Apa dulu kali? Cetak. Oh, udah maju tuh. Berani banget. Udah. Spam ya. Udah presiden set. Udah spam set belum? duluan. Udah presiden set belum? Gua kan buat Oh, dia nunduk westnya. Aduh, Oh iya? iya nunduk. Gas lagi ngumpul. Ini aku slow HP-nya. warriornya. Aduh, Oke. nice. Mana ranger ya? Ini rangernya. Waduh, Ush, sakit banget. Ini. Spam guys. Ish. wah aku kena poison. Aduh, Hati-hati. ya. Towernya bukan towernya saya semua itu. Iya. Nggak ada beda warnanya sih. Ini nih saya jagain. oh dia juga nunduk ternyata. Nah, Aku yang jadi slam itu loh. Damage 100 sono. OB kakak dibeli. Gila, aku sekarang loh sama kena Zeniputnya. Oke, kakak dibeli. Tutorial mekanik di bio deh. Ini dia yang nggak main berani. di belakang. Saya kuano. Pasang tower. Kok jadi slam ya? Dia pasang tower ya di biasa. Oh Spam gigi. guys. Spam. Rasanya di slow sama. Aduh, Tuh, kita offset nih. Enggak kok enggak.
Malah ini banyak. Cok, confuse. Itu mah emang. Pam ya. Aduh. Spam. Pekut tanpa akhir. Gila aku mati loh sama dia loh. Cok, Peter. Musuhnya nggak ngumpul kayak yang match pertama. Yang tadi di awal aku terlalu sibuk sama mekaniknya, jadi pas ada sekarang kabur pakai karbit. Sedangkan kalian di depan udah ngerusuin. Coba kesalip busur mama anjing. Wah, win rate-nya indah juga. Kalau Indah, dilihat-lihat. Indah itu. Jangan di komen. Nah ini Nah, high plot. ketemu mana kan? Warlocknya bisa. Bisa Udah apa? tahu. Bisa 12 juta. 12 juta. Targetmu itu udah ini 41.000. Masalahnya sampai nggak ke LK-nya. Wancu ininya cuk. Ke anu ya, ke apa? Gila, Mel langsung maju loh. Aduh. Tuh LK-nya langsung Anjir mati. nainian. Mana tuh ini? Karena aku. Dan saya langsung hilang. Kasih. Cok, Nggak bisa. aku nggak bisa baloknya. Nge-kill. Coba deh kalau ngumpul gitu terus nggak ada warlock, aku nggak di freeze bisa kayaknya nahan lifesteal. Jadi langsung full lagi cuk, begitu di freeze langsung hilang, goblok emang. Gak haram. 9 juta. Dikit sih. Dengan 12 juta harusnya. Itu dia ternyata pakai anti racun, ore. Ini teman-teman saya dahulu, teman-teman saya dahulu. Nggak dibiarin nge-kill dong. Iya tuh sama sih. Haha, mati anjing. Jadi please, nah gitu. Masih. Kita dapat 6 juta DPC. Ih, Emang bulan tepat aku AFK. Apa? Pilihan yang tepat aku AFK. Padahal udah aku giring. Enggak sih, nggak jadi giring. yakin nih. Yakin lah, paling packing. Iya, jam Packing. Aku nggak sebagus yang tadi bayarnya. Udah kalau jam segini udah kalah. Giro pun siapa itu? Excel. sampai Jiro pun sakit loh ini asli. INT-nya juga lumayan ya. 42. HW-nya standar. Sih pasti pakai slam dia. Tolongin itunya nanti apa asinan. iya adanya turun jadi Iya. Aku kayak tahu tas aku bisa pas jagain ngumpul slime. Desita. Gua langsung Ngumpul dimakan. slime sih. Langsung habis. Pam bisa kan? Aku lagi gerobak gak bisa nge-stun.
Kalau aku nggak gerak. Gila sakit banget. Mekanya, kok mekanya, sistemnya. Aduh. Nah, gitu. Mana? Ini. Lu di mana, Ri? Aku dikejar assassin. Mana ada sini? Sini. Ini tempat lu. Ke anu. Mana ada? Oh, ini. Mati saya. Ente-nya kesini ya udah hilang deh. Kenceng banget tuh cooldown ngilangnya. Dia nggak kuat deh nahan badan. Iya, Mana rangernya, Cuk? rangernya. Warlocknya mana? Udah, itu sebenarnya kalau ranger nggak ada. Kita bisa sih. Nih, masuk dulu. Ente aja Yente, ini Yente. Sakit banget asli. Kuat, Sih, aku nggak gerak kena nggak warlock. kuat. Dia mirror image bisa berapa kali sih? Gila. Dia bisa ini nggak dia? Tolong. Nggak bisa skill, Iya, tolong dulu, sabar, tolong dulu. sabar. Iya. Lah, kok nggak bisa? Oke. Hidup kan? Ya, potnya. Ya, please jangan mati dulu, please jangan mati dulu. Daru. Nih, dia kencang banget loh cooldown mirror image-nya tuh, asli. Oke, itu kali buff-nya AB. Iya. Bener-bener enggak ada. Paham ya? Sih, belum nyampe. Tuh, dia udah mirror image lagi tuh. Iya. Asli. Oh, dia danger. Iya, dia Iya, dia. dia gerak SPD juga. Main haste dia. Itu bener-bener dia cooldown-nya cepet banget tuh. Aku ke ranger apa ke anu? Ke assassin? Waduh, mati semua. Bingung. Ke ranger apa assassin? Tuh. Sakit loh itu hasilnya. Dijagain. Kok nggak bisa gerak? Oh, skillnya ya. Nggak bisa. Maaf, Bebek ke rangernya bisa. nggak sih? digebuk. Mending Rangernya aku sakit, jaga nggak sih? lumayan di 800. Enggak, yang jadi problem tuh assassin-nya kalau di tempat tuh. Iya, makanya aku yang nahan assassinnya nggak sih? Iya. Jadi kan gue bisa Enggak, itu 2 orang ke tempat tuh, si Westmith Siapa sama aja? assassin-nya. Pas Oh, ya udah, assassin-nya aku mirror image, Westmith-nya Zenny Storm. Udah mati aku kayak gitu. Ya udah fix gue yang ke nempel sih, Ray. Jadi tolong simpen slime buat rangernya. Begitu precision langsung slime. Waduh. Mande pulang. Tuh, di sini tuh orangnya tuh. BS-nya sih, Di ya sini. udah aku jagain BS deh. Stam. Stam. Iya. Ya, mande. Mande di itu ya. Barang mande aja. Nah, Ray. Tolong dong. Aduh dikunci. Aduh. Enggak ada nggak di. Enggak itu. Sakit banget mande. nah, asli. Paham ya? Oke. Oke. Jadi kan spam hidup aku. Oke, 2. Jadi gue. Saya abis ini Oke, gue anu. nice. Mana? Please. Ah. Aduh, mereka Enggak benar. silent. Ya kuat. Aduh. Aduh, aku di Seneng kalau ini.
spam lagi. Ada skill yang bisa di spam. Terus baku terus. Aduh, aku diincar YT, tolong. Oh ya? Iya juga. Tolong Irvin. Ah, gini. Baru kan? Mau kan? Spam ya. Oke. Ada. Ikut abstrak. Sabar dulu. Oke, nice. Assassinnya asli ya sih. Dia attack speed loh, double tag-nya nyala terus tuh karena ke amplify sama aksesoris dia. Iya, pakai talisman nano dia. Dia pakai teman SPD, tapi dia pakai aksesorisnya yang PvP punya tuh. Mm-mm. Udah combo paling bener tuh. Dia 30.000 juga loh, sakit juga ya. Iya. Pedih cuma bocor saya. Iya makanya. Apalagi saya yang cuman segini. Pasti dia bilang makanya apa cepat mekanik. Spam ya. Ya mandi mati. Bentar mandi. Mana ada? Mana di Tuh, tadi? di sini. Aduh, oh kenapa? Tuh, fuck. Waduh, mati lagi Ya aku. mati lagi. Langsung pas di anu. Aduh, bapaknya. Oke. Waduh, Ah tolong. iya, iya, Amin, slime, amin. slime. Oh, goblok tuh, pedih. Sakit loh. Mandai ke tandanya nggak sih yang jaga realnya tuh? Ya Aku jagain tolong. WS sih. WS-nya dia aku lock. Soalnya kalau di sana kan nggak bisa, paling nggak biar agak goblok gitu loh asasinya. Ya nggak jadi hidup. Gemes. Satu-satu dulu ya. Tuh kalah aku kalau sama dia. Dia tuh sekarang langsung hiding, tahu-tahu nyala lagi anunya. Ima asasinnya. Ya diserbu. Sakit banget ini asli, sumpah. Hmm, Tuh, dia berapa juta tuh? 13 juta Yang ya? asasinnya.
pedih hilang coy. Dalam bisa dari rangernya loh yang jadi masalah. Mm-mm. Menyenangkan main dagger. Double tag-nya sih parah sih. Iya cuy, main dagger terus attack speed keren cuy. Iya. Ganti des. Go. Bau. Oh, kira yang belum. Ih, Rangernya sih biasa aja. Assassinnya yang benar-benar Iya. dia ngelakuin udah pusing aku. Kalau nggak pelan precision pasti kalah. Dan dia kalau di precision sekarat dia langsung langsung ngilang. Nunggu precisionnya kelar langsung mirror image lagi kayak gitu terus. Mm-mm. Kalau lu apa namanya? Eh, nggak slime dulu, slime-nya pas di anu-anu gimana? Apa ya? Kadang tuh telat selanjutnya analnya. Hmm. Waduh. Aduh. Malah lebih Kirain parah dong yang mending Oh, tapi ini kayaknya bisa ya. Ini Wah, PHW-nya salah ya. Tapi bisa sih kayaknya ini bisa sih. Bisa ini bisa. Harusnya kita menang DPS ini. ketemu lagi des. Ya. Ketemu lagi deh katanya. Katanas ya. Ini dalam mata. Jangan mukul, jangan mukul. Dari kemarin siapa ini? Pas apa yang anu? Pas sama siapa ini namanya? Goblok kan. Stang. Sama hampir bisa. Sakit sekali. Aku tahan danjernya. Nyebelin. Pam guys. Tolong yang lainnya saja. Di lock terus saya. Pas lewat kan. Aduh, Tolong dong snipernya. Aku jagain. aku gak kena melok. Pam guys. Ini kena meloknya tuh hilang kok. Aduh, dicegat sniper. Aduh. Oke, kena meloknya segini kok. Salah dalam. Pam guys. Aduh, sakit sekali. Oh bisa di stun ternyata yang baloknya yang pakai baju preman. Coba kamu Ray lagi tuh. Ray itu apa? Ray Gimana? please. Ray? Apa Ray, tadi? Ray. Yang bisa di yang mana? Yang baju hitam. Yang baju preman. Hitam. Pam ya. Oke.
Terima kasih. Slamnya lama sih. Ya, DC. Waduh, mati aku. Bisa resu nggak? Asem. 33 detik. Satunya aja Tolong, DC. tolong snipernya, tolong snipernya. Ini jalan-jalan. Aduh, cok. Satu. Yang pernah ke tempatku. Kamu bisa di stun emang? Ya, nggak bisa. Nggak ada res lagi. Hidupin ya. Bentar. Coba lah ya. Aku ranger deh. Yang bisa di stun yang mana? Yang pakai Yang baju jubah. preman, yang pakai kacamata besar. itu. Oke. Itu yang paling sakit dia juga. Yang paling sakit. Oh ya? Iya, dia pakai two hand, pakai HP dan sebagainya. Tuh, dia maju paling depan tuh. Oh, snipernya maju. Aduh, slime. Iya, Stam ya. Oh, mati aku. Mana sih emang si angkat? Bukain. Aduh, pelan. set. Aduh. Jagain sini. Nah, benar defense bisa nggak? Aduh. Aduh. Wah. Jauh banget alamatnya, sorry. Masih bisa lah sini. Sini, Pak. Enggak balok. Ini aku ngira bisa sebenarnya sih. Sebenarnya warlocknya di Solo bisa lah ganggu, tapi anu cok, pas Tuh, yang datang paling warlock sakit dia satunya, yang hitam. Dia bisa Udah di dah. stun tapi sakit banget, ngeburst banget damage-nya. Terus si anu udah si Epic. Saya udah putus asa. Dia kalau ketemu Warlock 2 udah langsung langsung pengen kelar cepet. Guys, coba kita cari. Belum. Guys, terakhir. Bisa sih last match. Guys. Coba tiba-tiba saya yang tunjuk.
Oh, aku ya yang vending Coba machine. kalah sama. Tadi kayaknya 71, sekarang jadi 50. Apanya? Wearing rate-nya. Oh, 750. Kita lose streak kan. Lu strik 3 kali langsung atau 2 ya? Oh, kecil. Kayaknya udah rusak. Makin Kita lama. lihat di guild ada siapa. Tapi kayaknya juga nggak ada yang mau main lagi sih ini sih. Nice. Oh, jika. Nah, ini lebih anu sih, lebih. Oke, guys. Si Heavy tuh kalau ketemu Warlock 2 gitu udah malas main. Jadi apa ya? Pokoknya udah pasti setengah hati lah mainnya lah. Apalagi 2 AB, waduh. Nah, ini Bisa, penutupan nih. Jenis. Bisa. Hiburan lah, hiburan. Bisa sini, Cak. Gas. Yakin. Ya, hiburan. Bisa, aman, merem. Ini menang gue langsung naik 2 level. Iya, Semoga last match pemain ini menang top. sih. Aku nggak lihat sih snipernya berapa. Aku juga nggak lihat. Job 2. Terus udah. Menang kan pensi baru. Goloknya mana? Baloknya yang rambut biru. Masuk. Aku bilang mainnya betul. Jangan main betul, Cuk. Oh, orang sama pakai oke satu. Tabrak, dia mau ngeres. Gini kan enak ngumpul. Langsung kelar ya orangnya. Nggak, damage saya juga langsung di atas Anda. Instan. DLH ada apa itu? HB13. Ini udah kan nyebar tuh. Oh, kok nyebar, Cak? Goblok, udah melupakan itu. Goblok mati Anda tuh nyebar cuma kemudian. Oh, aku kasihan tuh guys, aku masa ngomongnya aku gak ada rasanya. Oh. Udah. Gas, terus gas. Gas. MVP. Iya kan? Ini aja, Cok. Udah lah, NC. Nggak punya kawan. Thank you. Thank Bisa you. nih 2 kali lagi. Gas. Mana bisa udah kelar sampai. Kan tambah billing biasanya gitu. Kalau di warnet, Mas nambah billing. Tapi babuku masih 8 menit sih, ini buat apa nih? Tes arena. Gas. Coba, Re. Coba. Coba apa? Aku ingin coba mengatasi anu. Precision. Aduh. Mengatasi precision. Iya. Ya udah, Anda yang Berapa bikin detik room. anu ya? Gas. Bedain dong anu partinya. Anu, party rate. Party rate. Kan gak bisa gebuk-gebukan kakak satu Oh party. ya udah. Oh, emang kalau dibikin rate bisa? Bisa. Baru Bikin tahu aku, rate serius. bisa. Oh bener juga ya, Akhirnya aku pintar memberikan- Anda. Akhirnya aku memberikan satu wawasan lagi buat Iya, thank you. Sangat membantu sih ini. sih. Akhirnya Anda lebih berguna lagi. Aku duluan ya guys, thank you. Oke, Iya, Tete. Oke. Jangan lupa parkir pas stasiun. Apa passwordnya? 2121. Atau 2? 2121. 21? 21. Kita nggak ET sekarang kan? Enggak. Enggak. Minggu depan aja Minggu depan. Mau apa? Ngetes apa? mau ET. Mending minggu depan nunggu reset. Boh. Coba Kan belum gebuk-gebukan. ET. Gebuk-gebukan. Pakai skill gak? Ini kan pakai skill anjing. Dia pakai skill coba Sar. Enggak tuh.
12 tuh. Poin 12, ranking 12. Berapa detik itu? Tingkatnya 4. Cok, dia curang cok, dia ngerti aku bisa di stun. Oh, nggak boleh stun. Nggak apa, nggak apa sih. Ah, masih Lupa. pakai buff ini bukan skill saya. Loh, Anda pakai pet juga, boleh kalau gitu. Yes, cara mengatasi ranger cuman pakai pet cok. Slime. Slime. Aduh, masih cooldown Jadi tuh. kalau jadi kalau precision nyala langsung ke slime tadi lupa. Tapi kadang telat dia nelannya. Iya, makanya pengen nyoba sih. Kalau HP poolnya dikit nggak bisa kayak gitu. Mm-mm. Anda kan lumayan tebel. Gas. Iya. Yes. Jadi begitu kelihatan bocor saya langsung pulang. Itu 1, 2, 3, 1 masih ada. nggak bisa tuh. Sakit ya ternyata tower itu. Sakit, sakit. Masuknya berapa sih tower? Pokoknya langsung berasa lah. Berasa Tadi berasa sakit. Tadi iya sih. Waktu itu diem-dieman. Waktu itu pernah kena prank garu Coba gua. coba. Ya. Iya tuh. Dikira berapa itu? Dikira petasannya 21.000 garu. anjir. Mana numpuk? Itu numpuk 2 kalau nggak 3 itu. 22. Kalau 22. stack Darahku cuma berapa nih? Iya, 390. iya. Berarti nggak bisa ya kalau iya sih. Anda di PlayStation Shot langsung hilang pasti ya. Kalau nggak slime. Enggak, kadang bisa. Cuman kalau precision shot-nya yang sakit itu telat nelannya udah mati duluan. Hmm. Makanya aku selalu buka di awal plannya. Oke. Kalau HP poolnya tebel bisa kayak ngejeda waktunya dikit aja. Gue habis ini mau naikin dah. Masa nggak nyeru sapu dari kemarin. Hmm. Sudah? Udah kayaknya. Oke, thank you. Gue pengen nyoba itu doang.